tere , minu nimi on Mariann ja ma tegelen permakultuuriga ja tänane minu mõtted on ka lähtuvalt sellest , mida permakultuur minu mõtetesse on toonud . aga kindlasti minu taustaks on ka ökoloogia ja see , et mu pere on põllupidajate pere , et siis ma olen näinud seda toittootmist nii-öelda suurel skaalal , et isa harib umbes 900 hektaril maad , teravilja ja selliseid asju kasvatab koos vennaga ja nii , et mina olen maal kasvanud ja siis maailmast erinevaid mõtteid ja teadmisi kokku kogunud . ja praegult ise toimetan vähemalt suviti ja võib-olla edaspidi ka talviti rohkem Kesk-Eestis , kus mul on oma maakoht ja koos siis perega , kus on kolm last , siis seal kasvatame mulda ja permakultuuri . aga ehk siis täna selleks , et natukene silma ette ka rohkem anda , siis ma jagan teile oma ekraani . nüüd vist näete . et see küsimus võib-olla , mis eile ma ka natuke jutustasin , seesama küsimus on see , mis on laias laastus õhus , et kuidas toit ja kliima vahel kokku puutuvad . ja mina lähenen sellele tegelikult laias laastus mulla kaudu , et ma ütlen sellesama asja välja , mis võib-olla on inimestel , et inimesi mõjutavad ikkagi nagu sellised faktid ja noh , kuigi vahest juhtub nii , et sa nendest faktidest hakkad juba üle vaatama , et aga võib-olla te seda fakti veel ei tea , et mullaga tegelikult meil kriitiliseks hakkab minema , et arvatakse , et umbes 60 aastat võib meil ainult seda mulda veel alles olla , mille peal toitu kasvatada . ja kui te mõtlete , et oo , et miks see muld nagu üldse teema toidu puhul on , et siis , et äkki kasutaks hoopis seal selles noh , kivivilla või klaasvilla või hoopis kuskil vee anumates , et siis no ütleme nii , et suurem osa maailma toitu ikkagi kasvab praegu mulla peal ja kindlasti ka suurem osa tervislikku toitu seal potentsiaalis kasvab mulla peal . ja mis siis nagu juhtub , on see , et selle pildi peal on tegelikult eesti keele mõttes nagu ikkagi muld ja muld , lihtsalt ühest mullast on kadunud see must osa ära . ja siis inglise keeles on see vahetegu selgem , et soil on muutunud dirtiks . meil siis , me nagu ei kujutagi seda oma keeles üldse ette , sellepärast me pole seda sõna isegi veel välja mõelnud . saab , kui mulda pole . aga et mulla kadumine maailmas on noh , väga-väga suur , et nagu näha , siis see silm otsib kohe selle Eesti üles , siis Eesti koha peal on ikkagi selline stabiilse mullaala praegu märgitud . ja nagu näha , siis neid alasid tegelikult maailmas ei olegi enam nii palju . et paljudes kohtades näiteks puudub üldse vegetatsioon nagu seal Sahara kõrbes ja noh , muidugi ka jäistel aladel nagu Gröönimaa . aga kui me kliimaga selle asja ära seome , siis selleks ühenduvaks lüliks on kindlasti süsinik . kõik , kes kliima peale mõtlevad , räägivad süsihappegaasist ja kui palju teda kuskil siis leidub . tegelikult huvitaval kombel mullas leidub teda planeedi mõttes kõige rohkem , 65%, et atmosfääris siis 21% ja taimede ja loomade sees siis , kuhu ka inimesed kuuluvad , siis 14%. et tegelikult muld on kõige suurem süsinikupank ja siis see , kuidas selle pangaga need suhted siis on , et kas antakse laenu või võetakse laenu , et see ongi siis , mis meie inimeste praegust ajastut mõjutab ja meie mõtlemisi puudutab . et ja kuidas see inimeseni edasi jõuab , on ju see , et ega inimene selle eelmise pildi peal need loomad ja taimed on ju tegelikult samamoodi sellest mullast tehtud nii-öelda , et inimese kondid ja luud ja lihased on mulla materjalist nii-öelda tehtud ehk siis mineraalidest , toitainetest , mis pärinevad tegelikult mullast ehk siis kaudselt veel ka kivist , mille muld on siis selle vaheüksuseks nende ainete liikumise teel .
ja selle mullaga ajapikku on inimesed igat moodi ümber käinud ja jõudnud ka mitmete selliste kadumisteni. Mina ise mäletan ajaloost, et et oli Mesopotaamia, tundus mulle selline müstiline riik ja näiteks Foinikia ja Babyloni rippuvad aiad ja sellised kujutlused piirkondadest, mis praegu, kus on see, ütleme, Lähis-Ida, et see, seal on ju praegult no, midagi sellist nagu see, nende piltide peal, aga kunagi oli seal hoopis teine pilt, et see ongi juhtunud tänu sellele, et seal on põllumajandus nii pikalt olnud kasutusel, ütleme kõige pikemalt üldse maailma mõttes selline põllumajandus, ehk siis sõkane kündmine ja monokultuuride kasvatamine siis nende vahenditega, mis vähegi hetkel kätte saadav on olnud. Ja siis selle tulemus on see, kus meil pudeneb sõrmude vahel see materjal ära, millega toitu saaks kasvatada. Siis millised need viljakad mullad, miks see mulla viljakus üldse tähtis on, ongi see, et kui muld on viljakas, siis sellest saab palju rohkem toitu. Seal saab palju rohkem olendeid elada, ehk mitmekesisus on kõrgem. Siis suur küsimus maailmas on vesi, ehk siis viljakad mullad hoiavad paremini vett. Iga süsiniku aatom hoiab veemolekule enda küljes 4 korda rohkem, kui ta ise on üks neljale see suhe. Ja siis kui muld on viljakas, see tähendab, et mulla peal kasvab midagi, siis need mullad ei erudeeru nii kergesti, et kui mullast on järgi jäänud ainult puru, siis igas ajuhoog liigutab neid väikseid osakesi järjest edasi ja minema ja niimoodi võivad kaotada suured alad viljakad pinnast ja mulda. Siis viljakad mullad enamasti ei kõrbestu, sellepärast, et seal tähendab, et seal kasvab midagi. Et see, kus on kõrb, seal enam pole mulda sisuliselt, et seal kunagi oli, nüüd on järgi jäänud ainult see mulla lähteaine, ehk siis see liiv. Siis taimed, mis kasvavad viljakas mullas, on vastupidavamad nii ilmale kui kahjuritele, ehk siis me ei pea nii palju tegelema taimede pritsimisega või muud kombel kaitsmisega, et ära ei söödaks teiste poolt kui inimeste poolt. Ja mida rohkem süsiniku mullas on, siis seda viljakam ta on ja vee kvaliteet, et ka, et mullad tegelikult puhastavad ju vett ka. Et kui seda süsiniku ja elustiku mullas rohkem on, siis mulla vee parandaja võime on ka suurem. Aga kui me nüüd selle kõik arvesse võtame, ja no, need on asjad, mis nagu keskkonnaga tegelevad inimesi tihti nagu kurvaks teevad ja sellise nagu rasked mõtted pähe toovad ja kõik ma arvan, et kõik otsivad lahendusi ja katsuvad sellest just nagu üle olla, siis see ongi see, kus me hakkame küsima, et aga mis see jätkusuutlik siis on või mis see kestlik on, et see on huvitav valdkond, mille ümber on hästi palju mõisteid tekkinud, jätkusuutlik areng on võibolla üks asi, millest on räägitud, nüüd seal kõrval see kohe see säästev areng, tasakaalustatud areng, kestlikus, mahemajandus, ringmajandus või mis mul siin pole ingliskeeles sustainable development, regenerative, et ehk siis nagu kõikide nende asjade küsimus on see, et nad on nagu natuke varieeruvad võibolla oma filosoofiliselt tagamalt, aga nagu siht on võibolla see sama, et kuidas siis nagu kuidas see asi siin jätkuda saaks, kuidas meie lastel ka süüa oleks ja jääkarusid oleks võimalik näha ja nagu, et ei vajuks see kõik kokku, et siis sellel puhul on permakultuuri ringkonnas ka selline arutelu, et kas see sustain, mis ingliskeeles tähendab nagu alal hoidma, midagi nagu hoidma lihtsalt sellisena nagu ta on olnud, et kas see on praegusel hetkel üldse enam piisav. Sest et kui me hoiame seda alal, mis hetkel on, ehk siis nagu mullad on nagu nii paljudes kohtades juba kadunud, kliima atmosfääris on liiga palju süsihappe gaasi, et kas see on asi, mida nagu alal hoida. Et tegelikult me peaks liikuma sealt edasi kõrgemale, kuidas muutuda nagu looduses, kes kogu aeg juurde loob. Et taimed ja loomad siin planeedil on suutnud õhku puhastada, mulda luua, mitmekesisust kogu aeg juurde tekitada, et kas me saame nagu nii-öelda nendega hakata rohkem ühte jalga astuma ja
hakata tagasi tegema seda kahju, mida me oleme võib-olla oma rumaluses inimkonnana teinud. Ja noh, see ongi selles need moodsad, siis see lahendus just kui ingliskeele mõttes ongi see regenerative, ehk siis nagu mõte sellest, et jätta endast maha parem paik, kui sa leidsid. Ehk siis mitte otsida, et kus ma lähen sellesse kõige ilusamasse looduspaika ja rajan sinna oma talu, vaid võib-olla just selles kohas, kus praegu on kole ja lage, et seal hoopis luua midagi ilusat, luua midagi teissuguseks, luua paikus lastel on juba hoopis parem olla. Et inimestel on midagi tendents minna kuskile ja siis kuidagi ära reotada või reostada või teha. Aga me peame nüüd hakkama õppima olema inimesed, kes loovad asju toimivamaks ja ilusamaks. Et see ringmajanduse pildid on siin sisuliselt peal, et riik nagu ka omalt poolt, kui juba räägib sellest, et ise asigas, et mõtete teod lähevad kokku. Aga selle nende mõtete üle on ju tegelikult juba kaua arutatud, et Rooma klubi kirjutas raamatu, et kasvupiirid 1972. No sellest on veel kui 50 aastat võrdus. Juba siis öeldi, et kuulge, et nagu piir on käes, et kus me tormame üle serva alla. Et, ja noh, see sama nagu sisuliselt on tänapäeval sama aktuaalne, et me kuidagi, ma tea, nii kaua, kui me nagu seda serva ei näe, nii kaua tundub, et ah, vaid pole paneme sajaga edasi. Inimeste psühholoogia on see kuvitav, et aga õnneks on need visionääre alati olnud, kes on suutnud mõelda laiemalt ja üks nendest on Bill Mollison, kes Austraalias jõudiski selle küsimuseni, et aga hea küll, et me oskame toitu kasvatada, aga me selle juures hävitame ressursse nii palju, et kas me saaks seda teistmoodi teha. Ja tema koos David Holmgreniga arendasidki välja permakultuuri, mis esialgu oligi lahendus sellele põllumajandusele, nii et või toidusüsteem, toidu tootmisele, et kuidas toota toitu nii, et me teeme seda koostöös loodusega, et me ei tööta looduse vastu, sest tegelikult väga loogiline on õppida looduselt, kes meie planeedil on just kui nagu suures pildis ainukene entiteet, kes teab, kuidas need tootlikud ja stabiilsed süsteemid üles ehitada ja toimimas hoida. Et ja sellest on siis inimesel võimalik õppida ja permakultuur on sellest, mis ta algselt oli just kui ainult selline toidukasvatamine jõudnud palju laiemale skaalale ja kui algselt oligi siis permanent agriculture, siis nüüd räägitakse sellest rohkem kui permanent culture, ehk siis püsiv kultuur, ehk siis üldse nagu kõik, mis puudustab inim toimetamist siin maa peal ja see mõtted jõuavadki ka majandusse, jõuavad poliitikasse ja õigussüsteemi, jõuavad linna kujundusse. Ja see permakultuur, mis tema nagu eriliseks teeb ja miks ta mind köidab, ongi see, et ta tegelikult on laiast vastus hoopis disainisüsteem, nagu selline raamistik, milles mõelda ja lahendada probleeme. Ja võtta sealt inspiratsiooni ja leida kogu aeg uusi lahendusi, et ta ei ole nagu mingi kindel asi, mingi kindlad reeglid või mingi kindel viis, kuidas toimetada, vaid ta on pigem nagu mõtteviis, et kuidas loodusest inspireerituna kogu aeg uusi lahendusi välja mõelda. Ja sellest olen ka ma ise teinud sellise joonise, kus ma permakultuuri tähistan elevandiga, et kuna see on nagu see lugu inimestest, kes on pimedad ja katsuvad elevanti igast erinevast kohast ja see, kes katsub lonti, mõtleb, et tegemist on maoga ja see, kes katsub saba, mõtleb, et ei tea, mis üks olla. Või kihvad on teravad ja kõrvad on laperdavad, et see tundub väga erinev ja mis see siis on. Ja võib-olla selle mõistmiseks ongi kõige parem tabada, et see on sisuliselt nagu mingis mõttes inimese mõtte konstruktsioon, mis baseerub looduslikul ökosüsteemil ja mille nagu sammasteks või tugitaladeks on eetika ja mis eristabki seda permakultuuri teistest mõttesüsteemidest paljudest on see, et tal on oma sisemine põhieetika, mille valguses sa saad kõiki oma mõtteid just kui kaaluda või kontrollida ja need on maa eest hoolitsemine, inimeste eest hoolitsemine ja kolmas, mida nimetatakse erinevalt
siin on nimetatud õiglaseks jagamiseks. Inglise keeles fair share on nagu see originaalvariant, mis tähendab seda, et ma sisuliselt sama, et kuidas see regenerative aset leiab, et ma kasutan midagi juurde, midagi lisaks, mille abil on mul võimalik siis uuesti toetada maad ja toetada inimesi. Ehk siis ma loon mingit ülejääki ja see ülejääk tegelikult on see, mis on tuleviku eest hoolitsemise koht. Et me nagu oma otsustega tegelikult ju loomegi oma maailma, et kas võtame midagi maha, kas paiskame midagi õhku või hoopis seome mulda, kasutame elustikku. Et see ongi kogu aeg meie valikute koht ja permakultuuri eetika annab nagu nende valikute tegemiseks ühe sellise nagu selge asja, et praegune nii-öelda majandussüsteemis on nagu selline sisuliselt üks eetika, et tee seda, mis rohkem kasumit annab. Finantsilist enamasti. Et me võiks sealt muidugi kergesti minna, et eks siis seda, mis annab nagu kasumit ka teistele maa peal asuvatele olenditele, aga see samm on meil veel vaja astuda. Et, nii. Võt, see sammud astuma, mul kaab nagu mingi asja kuskil ära. Võt, näe, et see ma panin sellise joonise peale ka, et just kui niimoodi majanduse mõtetes, et need kolm permakultuuri eetikat, et hooli maast, aga õiglaselt ja hooli inimestest, et tegelikult seostuvad meil näiteks ministeeriumide mõttes, et maa eest hoolitsemine just kui keskkonnaministeeriumiga, siis õiglaselt jagamine just kui näiteks majandusministeeriumiga, siis ja inimestest hoolimine sotsiaalministeeriumiga näiteks. Et aga tegelikult me ei saa kõik nii tõsti nagu eraldi, et me võime tavada ennast keskkonnast kaitsmast ja inimesed on kuskil täiesti tahaplaanile jäänud või vastupidi, et me peame sinna keskele nii-öelda, kus see kestlikkus ja kese nagu asub huvitavalt, kui on need eesti keele sõnad ka seotud. Ja et siis nendest eetikast jõudma tegudeni, et ei piisa sellest ilusatest ideedest ainult, vaid ma pean midagi tegema hakkama. Ja selle tegemiseks nii, seda võtsin, et see tegemine, et kus ma siis liigun, et kus ma oma sammud astun, et siis peakski astuma looduse poole. et on ütlus, et astu üks samm looduse poole ja loodus astub sulle 10 sammu vastu. Ja samas teisipidi, et kui ma teen samme, mis astuvad loodusele vastu, näiteks üritan maad hoida musta mullan, siis loodus astub mulle 10 sammu vastu nagu teistpidi, et ta toob kohale umbrohud, toob kohale kahjurid, toob kohale kõiksugud tegelased, kes üritavad seda minu ühte idukest, mis ma sinna paigutasin ära süüa või näiteks niida muru ja tuleb see halb loodus ja jälle kasvata kõik tagasi. Ma nagu justkui võitlen kogalt sellega ja siis see kulub nii palju jõudu ja mõtet, et seda sellega hakkama saada. Aga tegelikult me võiks hoopis mõelda selle peale, et kuidas see muld on siia maa peale tekkinud ja et äkki see, mina rääkisin ka siin mullast, aga see on see muna ja kana küsimus, et kumb oli enne või et kas muld või taim, et kas taim kasutas mulla või muld kasutas taime. Ja see taim siin on nagu meelega valitud ka, on see permakultuuri üks ikoonilisi taimi vareme rohi, inglise keeles comfrey, mis on selline huvitav taim, millel on hästi sügavad juured ja need juurtega ta suudab mineraale sügavamatest kihtidest ülesse poole tuua ja taimedele jagada, kes tema kõrval kasvavad. Taimed on oma vahel seotud nagu internetiga, nagu meie enda internetiks on see seened, mükoriisa, need jagavad toitained, informatsiooni ja siis näiteks sellised taimed jagavad teistele toitaineid ja näiteks kui jälle taime lehed maha lõigata, kui ta on lopsakamaks veel kasvanud ja jätta sinna maa peale, siis nad mulchivad maad ehk katavad maa pinna ära ja lagunedes annavad omakorda jälle toitaineid mulla elustikule ja taimedele seal ümber, et selliseid taimi on ka olemas. Ja sellised ja muud taimed siis kasvatavad tegelikult ise hoopis mulda. Ja kuidas see mullaasta, kui need asjad toimivad ja kuidas see
kuidas see nagu loomulik viis on , kuidas muld kasvab ja kuidas taimed kasvavad , on see , et taimede juured on tihedalt seotud seentega , on seotud bakteritega ja siis näiteks kui taim tahab , et oo , et mul oleks vaja mingit toitainet , siis ta sisuliselt taim on see äge , kes suhtleb päikesega ja toob sealt selle päikese abil , toodabki süsinikku , toodab suhkurt , mida kõik tahavad saada ja siis ütleb , et nii , mina annan teile suhkurt , aga teie tooge mulle jahu ja piim on ju sisuliselt ja siis need seened ja bakterid , et oo , et jaa , suhkurt muidugi ja siis toovadki talle kohale neid toitaineid , mida nad ise on , noh , ma ei tea , mõned võib-olla ohverdavad oma elu selle käigus , teised jagavad oma nii-öelda toitu või oma üle , noh , sisuliselt oma ülejääke , et taimejuurtele ja siis see vahetus võib toimida väga kähku , et see on vähem kui minutite küsimus , et taim saaks selle , mida ta tahab , kätte selleks , mida tal selles kasvuetapis vaja on . ja sellepärast ongi just need seened ja bakterid selle taime juurte juures nii tähtsad , et need on see loomulik viis , kuidas see asi toimib . ja siis kõik need järgmised tasandid sealjuures , igasugused väiksed putukad , keda me ei näe , nematoodid , algloomad , natuke suuremad , juba siuksed kiskjaputukad tulevad sealt , linnud ja mutid ja kõik sellised . et need kõik seal ringeldavad , et öeldakse , et peotäies mullas on rohkem elusorganisme kui planeedi peal inimesi . juhul kui see muld on elus . et ma arvan , et see on inimestele üsna nagu ettekujuteldamatu , et väga popp on mõelda , kuidas Marsile saada ja selleks kulutada miljardeid , aga selleks , et teada , kes mulla sees elab , et sellega nagu inimesed tegelevad palju vähem , mulle tundub , et kui mina õppisin ülikoolis mullateadust , siis meile mulla elustikust praktiliselt ei räägitudki mitte midagi , et see justkui nagu ei kuulnudki baashariduse juurde , kuigi nagu noh , kummaline , sellepärast et kõik ju sellel mullal põhineb , kogu meie tsivilisatsioon sellel mullal põhineb , aga ma ei teagi , kas see on siis liiga pime koht , et kui ei taha vaadata . et igal juhul nüüd on hakatud sellega rohkem tegelema ja kes tahab uurida , siis see Elaine Ingham on üks väga huvitav inimene , kes väga innustunult sellest räägib , et on võimalik materjale leida . siis see , kuidas toitu kasvatatakse niimoodi meie lähedal kliimas väga lopsakalt ja väga toimivalt , on üks näide , on Richdale Permaculture , mis asub Rootsis , Kesk-Rootsis . seal on üks Inglismaalt pärit Richard , kes on rajanud sellised püsipeenrad ja kasvatab seal toitu endale , aga kasvatab ka müügiks ja noh , see ongi tema ettevõtlus seal , et kasvatab kanu ja vist ka nüüd juba parte ja siis köögivilju ja näitab , kuidas seda teha nii , et ma iga aasta kündma ei pea ja kuidas mul on rajanud püsipeenrad , et tema peenrad ongi sellised mulchiga puiduhakkega vahekäigud ja siis kompostmullaga kaetud peenrad ja ta ise teeb seda komposti seal ka , osad nendest samadest hakkest lihtsalt komposteerib ära , siis see muutub mullaks . et teda tasub kindlasti vaadata , et tema väga palju jagab oma materjale ja kõike , mis ta teeb , videosid . tema talu näeb linnulennult selline välja , et ta on järjest seda suuremaks teinud , igale poole kasvualasid rajanud ja siin eemal kasvatab ka selliseid huvitavaid katsetavaid , äkki saaks kasvatada pähkleid , neid söödavaid kastaneid , et noh , näiteks pähklid on asi , mille kasvatamisega pole väga tegeletud , kuigi väga potentsiaalikas , kuna nad on puud , kasvatavad palju rasvu ja valku , mida on muidu nagu raske ja energiakulukas saada ja siis nad kasvavad ise kogu aeg , sa ei pea neid nagu iga aasta istutama ja nende eest nii palju vaeva nägema selle nimel . et aga lihtsalt probleem on selles , et neid sorte ei ole aretatud väga palju , et Eestis ka sarapuud , mis on peamised , mis meil võiksid kasvada , nende aretamine nõukogude aja alguse või keskel pool veel midagi oli , aga praegult keegi nagu peaaegu ei tea , et kus on nagu sellised suured pähkleid võimalik leida , mis meie kliimas hakkama saaksid , et kuna kliima muutub , siis näiteks permakultuuris soovitataksegi , et äkki võtta natuke lõunapoolsemaid taime enda juurde kasvama , et kui kliima muutub , et äkki need jäävad nüüd ellu , mis ennem ei jäänud ja tuleb nagu katsetada , et panna hästi palju söödavaid kastaneid maha ja vaata , äkki mõni jääb alles ellu sisuliselt või et äkki mõni pähkel on suurem ja söödavam . et noh , sellist aretustööd oleks nii tore , kui keegi teeb .
ja et ma loodan , et asjad liiguvad selle poole . aga kuidas selle , kuidas seda mulda paremini toetada nii-öelda , mis need mõtted on , mis , et kui kaevamine ära lõpetada , et see on niisugune hea pilt , et kui sa ennast nagu august leiad , et siis lõpeta kaevamine . ja minu meelest see on väga kujundlik praeguses olukorras , et kui me oleme leidnud ennast august , kus muld hakkab otsa saama ja kus atmosfäär on süsiniku täis , et siis ma võiks kaevamise mõtte ära lõpetada . ei pea nagu sügavamale enam minema . ehk siis me peaks hakkama nii tegema , nagu loodus teeb . ja kuidas loodus teeb , et kui puul kasvavad lehed , siis tuleb sügis ja need lehed kukuvad maha ja teevad niisuguse lisakihi , mida siis vihmaussid hakkavad nii-öelda , ütleme suurel pildil , vihmaussid hakkavad närima ja siis oma liigutamisega kogu aeg mulda sügavamatesse kihtidesse ka viima . aga keegi ei kaeva suurt auku ja ei pane lehti sinna põhja ja siis midagi sinna peale , onju . Loodus katab pealt , et see on nagu looduse toimimise viis ja siis permakultuur ongi sellest ideest kinni võtnud , et küll , et inimene võib siis samamoodi ju katta , onju , mitte kaevata . ja siis ma hakkangi katma kõige kättesaadavaga , mis orgaanilist leida on , millel igaühel on väike erinev mõju mullale , aga mis suures pildis teevad seda katmise tööd kõik . et hea asi , mida panna , mida vanast ajast juba kõik teavad , on kompost , ussikompost on uus moodsam asi . noh , siis vanasti pandi sõnnikut on ju seda , see on koostöös loomadega , siis taimedesse erinevaid leotisi panna nii-öelda väetiseks mullatoetuseks peale nõgestest ja samastest varemerohtudest sellist vees hoides sellist väetist teha . siis kõike muud orgaanikat jätta maa peal , väikseid oksi , lehti ja siis kui peenart teen , siis need nii-öelda tihedamalt kokku koguda . peenrasse panna , siis kasvatada mitmekesiseid taimekooslusi , et kuna taimed igaüks nii-öelda annab natuke erinevaid suhkruid nendele mullaorganismidele , nagu me rääkisime , et siis nad soodustavad erinevaid mullaorganismi oma toiduga , erinevate asjadega , mida nad pakuvad ja siis kõiki taimi on sellepärast just ongi vaja , et nad kasvatavad siis elustikku aina rikkamaks . ja noh , ökoloogina ma võin öelda , et just see mitmekesisus ongi see , mis on meie kõige suurem seljatagune , kõige kindlam jalgealune , et kui midagi muutub , et siis on alati keegi , kes on juhtumisi selleks muutuseks juba valmis , et võib-olla ta enne oli natukene halvas seisus , ta polnud nagu kõige popim tüüp , aga siis läks olukord hoopis teiseks ja nii-öelda pikad juuksed läksid moodi ja siis ühtäkki on tema nagu see kõige ägedam ja vajalikum . siis üks küsimus ka vahepeal . ja , väga hea . Karola küsib , kas lehti tuleks sügisel kokku riisuda , puhuda või oleks kasulik need jätta võimalusel ka sinna , kus lagunevad ja mida sel juhul arvestada , et mis maapinnaga toimuma hakkab ? no see ongi see keeruline küsimus , et tegelikult , kui need lehed kuskile ette otseselt ei jää , siis muidugi nad võiks sinnasamma ju jätta . lihtsalt näiteks linnaruumides või ka inimeste õuedes on nagu vahest mingeid vastuargumente , miks seda mitte teha . aga noh , näiteks linnas on hakatud neid juba peenestama , ehk siis seesama materjal , orgaaniline jääb sinna maha ja kui muidu on noh , mis see vastuväide ongi siis see , et muru ei kasva , on ju sisuliselt , aga noh , miks see on loogiline , et muru ei kasva , sellepärast et metsas ei kasvagi muru ju . et mets ja muru ei käi nagu , ei ole nagu ühes pildis nii-öelda . ja aga kui ma tahan neid ühes pildis hoida , siis sisuliselt ainuke võimalus ongi need lehed sealt ära riisuda , et vastasel juhul hakkab seal tekkima ikkagi selline metsaalune , mis ei ole nii murune . ja aga noh , ma ei tea , minul maal küll lehed kukuvad maha ja ma ei riisu neid sealt ära ja ikkagi seal on noh , nagu kõiksuguseid taimi kasvamas , et eks seal ei õnnestu lihtsalt see selline noh , ütleme nii-öelda nõrga tervisega inglise muru tõesti ei pea sellele vastu , aga selline metsik maamuru , mida ma vahest liidan ja kus tegelikult kasvab kõikvõimalikke muid taimi , see peab küll sellele vastu , et lihtsalt need noh , mingid aruheinad umbes ei saa hakkama võib-olla , et aga noh , mina arvan küll , et seda peab tegema . peab tegema seda , et ma lasen lehtedel maha kukkuda , sest ega , mis see loodus on siis valesti disaininud selle asja , et puudel on lehed olemas ja need kukuvad maha , et gravitatsioon ei tee õiget tööd või puud on nagu pooliku disainiga või et noh , tegelikult ei ole ju , et lihtsalt inimene
ma arvan, et võib siis riisuda ja kokku koguda need lehed nende radade pealt, kus ta tahab ilmtingimata käia või kus tal siis nagu väga on vaja hoida mingit puhtust mingil põhjusel. Et, aga nii lausaliselt nagu seda igal pool tehakse, tundub see küll üsna nagu kummaline energiakulu, et eriti kui sellest lehtedest tehakse kokku võttes praht on ja pannakse mustadesse kilekotidesse ja viiakse kuhugi ära. Ja veel teadmata, kas see saab kunagi mullaks. Et ma arvan, et see on see, mille osas meil ükskord oli arutelu, et, no, et mina liistasin ükskord linna ja ütlesin, et noh, et kas võiks nüüd nagu see aasta vähem neid lehti kokku riisuda, siis öeldi mulle, et ta olete esimene inimene, kes helistab ja ütleb, et ta ei taha, et lehed ära viiaks, et kõik muidu helistavad ütlevad, et miks need lehed juba kokku pole kogutud ja mis nad siin vedelevad, et miks te nii laisad olete. Et siis ma mõtlesin, et see üks võimalus aktivismiks ongi see, et lihtsalt helistada linna nagu iga sügis öelda, et ärge korjake, et mina tahaks, et need lehed oleksid siin. Et võib-olla kui nagu seda häält tuleb juurde, siis linna isad mõtlevad, et okei, et peame vist valijatele hakkama meele järgi. See on selline Euroopa projekt. Et sealt kogukondliku draamat ei tuleks. Tartu linnas tehti ka selline aktivismid, kus lehepuhurite vastu küll liisuti ära, aga liisiti rehadega selle asemel, et fossiilseid kütuseid kasutada ja lehepuhurid pargi all huugaks nädalaga järjest. See on eriti hull. Lähed ilusal sügispäeva välja ja siis pead põgenema parkidest. Kas sa peab midagi sellega seoses öelda? Ma arvan, et võime edasi minna. No jah, siis ma nimetan siin kohal kohe ära need asjad, et kui kedagi huvitab ja tahab uurida, siis tegelikult noh, ütleme, loodus ja inimesed toimetavad mingi kiirusega ja selle mulla paranemine toimub ka mingi kiirusega. Kui sa tahad sellele nagu kaasa aidata ja tahad mingist halvas seisust rutamini paremasse seisu jõuda, siis tegelikult tasub kasutada ja uurida selliseid bioaktiivseid lisandeid, mida on võimalik panna, mille, no, mis laias laastus algavad sisuliselt kondi jahust ja lubjast on ja lõpetavad selliste väga keeruliste, no, mingis mõttes loodusmõttes keeruliste produktidega, kus on sees hästi palju elu, baktereid, seeni, vetikaid, no, mis sisuliselt on kõik loodusasjad, mis lihtsalt on keegi teinud selliseid huvitavaid segusid ja need purki pannud ja siis, kui sa ise ei jaksa neid segusid teha, siis sa saad neid taimedele anda ja võib-olla sul ei ole ligipääs osadele ainetele ka, et selle abil on võimalik kiiremini mulda toetada ja mulle elustiku. Ja Agripartner on üks, kes neid Eestis maale toob ja edasi müüb, et mul nendega koostööd ka teinud, et nemad näiteks andsid Tartu linnas, et istutada parki. Mina käisin peale, et võiks panna puudele mükoriisa toetavaid preparaate, mis aitaksid, noh, mükoriised on seene, mida tegelikult peaga kõik puud maailmas tahavad, et nende juures oleks. Aga linnas on probleem, et seda ei ole ja siis need puud, noh, noored puud võid tihti ära surra ja siis see mükoriisa kaga vastmine aitaks kaasa ja siis seda tehti näiteks Roosi tänaval on selline väike pargik ja need sinne me isutasime mõned puud selle mükoriisaga ja nüüd siis see Agripartner andiski nagu ka toetus sinna, et ja noh, teine asi näiteks see viimane kodulehekülg, see Advancing Eco Agriculture on see lühend, siis John Kemp on selle taga, et nemad ka uurivad seda, et kuidas nagu kiirendada seda protsessi ja kui ägedalt võib üldse üks taim kasvada ja kui palju ta kui nagu terve ta võib olla, et see on selline uurimisvaldkond, millest ta saab süveneda. No, ja siis see küsimus, mis alati tuleb, et noh, aga kui ma siis nagu no, lähen nii-öelda mahedaks, et aga äkki keegi tahab mu toidu siis ära süüa, eks ju. Ja no, siin kohal ma tutvustan seda permakultuuri, ütleme, loodust lähenevad mõtet, et loodus tegeleb nõrkade hävitamisega. Et miks tahavad kõik tulla sööma seda väetise peal üles kasvanud salatit või põllutaime, ongi see, et see tegelikult selle taime immuunsüsteem on nõrk ja loodus nagu, noh, et, nagu kisked hävitavad ära haiged, nõrgad, jänesed, kitsed, selleks, et noh, need nagu edasi ei kanduks nende genoom ja need saaks nagu puhastatud on ja siis loodus on samamoodi taimedega ka, et tegelikult need kahjurid nagu, noh, see info jõub neile kohale, et siin on nagu terve, ilge mass mingisugust asja, mis tuleb kähku ära süüa, et see ei leviks
loodusesse ja see jama ei laieneks, et siis noh, kui ma ise sellist asja kasvatan, siis tundub üle ebaõiglane, et keegi tahab seda ära süüa, aga tegelikult on minu enda viga, et ma sellist asja üritan kasvatada ja siis pärast tahan seda ise veel süüa ja siis võib-olla on ise ka selle tõttu veel niru. Et taime immuunsüsteem on see sama võti nagu inimeste puhul immuunsüsteem ja siis, kui mul on mulla elustik tasakaalus, taimed saavad piisavalt õiget toitu terve mulla abil, siis need kahjurid ei hakka seal niimoodi võimutsema, et siis on alati keegi, kes tahab neid ära süüa ja need kahjurid näiteks ei suuda isegi hästi arenenud immuunsüsteemiga taimi süüa ilmtingimata. Ja noh, näiteks nendest, kui ma mõtlen, et ma pean neid kahjureid hävitama, siis tegelikult kõik, kes elavad mulla sees ja maa peal ja taimede juures, et me arvame, et enamik neist on nagu kahjulikud, aga tegelikult nii öelda inimese mõttes kahjulikud võivad olla sellest ainult neljandik. Et neljandik on kasulikud ja umbes 50% on neutraalsed, aga kui ma hakkan kedagi seal pritsima või mürgitama või ära ajama, siis ma tegelikult ajan ära samamoodi neid kasulike ja neutraalseid ka. Et see mõõk on alati kahed eraga, et kui ma kedagi hakkan hävitama, siis ma hävitan ka neid, keda ma ei taha tegelikult hävitada. Mida nagu ei tasuks teha. Ja siis, kas ma... No ei, siis mida teha selle umbrohuga, et see on ka justkui asi, millega siis peab rinda pistma, kui ma ei kaeva ja kui ma ei künna kogu aeg. Aga nagu ma ütlesin, siis metsas ei ole sellist paljast mulda ja miks see umbrohi tuleb, ongi see, et tema tahab seda mulda aidata ja see mulle ära katta. Ja siis selle, kui ma ei taha, et umbrohi seal kasvaks, ma pean sinna ise midagi asemele panema ja see siis nagu laiast vastus ongi nimega mulds. Ja siis teks üheks muldsiks, mis sobib, on põhk, mis tänapäeval inimestele tekitavad küsimusid, kus seda saada ja võib-olla see ei olegi enam alati nii hea asi, sellepärast, et põllumehed on ka hakkanud taipama, et ma võiks selle põhu ju põllule jätta, et me ei pea seda ära viima ja noh, kuna loomakasvatus on ka muutunud, siis seda põhku ei kasutata enam sama palju kui varem. Siis aga mida võimalik leida, millest ma kohe edasi räägin, on ka need haljasväetistaimed, mida ma siis kasvatan ise ja mida ma lõikan maha, jätan sinna maa peale maa katmiseks samamoodi. Siis on võimalik kasutada puiduhaket, lehtpuu on selleks võibolla sobivam, kui ma tahan kasutada taimi selle sees, aga näiteks vahekäikude jaoks on just okkaspuud paremad, sest et nende sees teised ei taha nii hästi kasvada teised taimed. Siis noh, ma võin panna rohu niide, et ma võin panna tegelikult, ma ei tea, roogu, adru, siis mul tasub peenravahed ära katta, et sealt umbrohi mul ei tule peenarde peale kohe. Siis, ja noh, kuidas seda siis ilma kaevamata teha, ongi, et esimeseks kihiks tihti panna näiteks papp või ajalehed, sest et kui mul midagi seal kasvab, siis need umbrood on päris nagu nii-öelda kanged, et tungivad läbi, et kui ma sinna hea kihi põhku peale pannan, siis tegelikult see oras ei tule seda ikkagi läbi, et selleks ongi mõistlik panna sinna midagi, mis laguneb ära, mis katab jällegi, kaitseb seda, noh, kaitseb... tekitab olukorra, kus need umbrohud ei saa seal tekki nii kergesti läbi tungida. Ja noh, papp ja palju kihte ajalehti on üks variant. Noh, geotekstiili kasutatakse ka, aga kuna see ei lagune ära, siis see ei ole nii hea variant. No ma tean, et nüüd on mingid biolagunevaid kilesid ka juba olemas, et võibolla see on ka üks variant, mida proovida. Aga siis see haljasväetised ongi see, et siis ma ise kasutan midagi. Siin pildi peal on näha tatar. Et see parandab mulda, palju biomassin, lõikan selle maha, siis mul kohe on selline mass, mida ma mulla peale jätta. Siis nad ei lase umbruhtudel kasvada, sest et nad ise on nii tihedad seal ja koguvad toitaineid, väetavad mulda ja siis nagu alustuseks võib-olla päris hea variant. Ja siin on väike nimekiri variant nendest taimedest, mis meil Eesti tingimustes sobiks, et selleks, et poest on isegi võimalik, kui sa võtad seda tatart, mis ei ole röstitud, siis paned lihtsalt peoga peenrasse kõige odavam seeme. Noh, isegi see põllu ernes, mis poes on mul pakki sees ernes kilo, siis ma võin seda ka panna, ma ei pea ostma kalli raha ees seda mingit sordi seemet 10 grammi korraga, et kui ma tahan niimoodi haljasväetsine kasutada, siis tasub sellised suuremaid koguseid võtta. Näiteks päevalille seemned isegi, mis müüakse, need samamoodi lähevad kasvama, kui pole röstitud ja soolatud.
Ja siis linaseemned samamoodi pakki sees ja näiteks punane ristik on üks, mida panna, et sellised asju on. Siis mis ma ise olen teinud, ongi sellest endisest põllumaast hakanud kasutama toidusalu. Mõtlen, kas mul toidusalu, näe toidusalust ma kohe räägingi, et räägin siis toidusalu ära, siis näitan uuesti pilti, et toidusalu on nagu üks permakultuuri selliseid näidissüsteeme, et selle idee on selles, et ütleme, põllu probleem on see, et põllu peal ma saan küll palju saaki, aga mul kulub hästi palju sisendeid ja ma hävitan mulda ja või kaod on nii-öelda suured. Ja mets on jällegi, metsaväda on see, et noh, et tore küll kõik kasvab, aga vähe süüa nii-öelda, noh, võrreldes põlluga. Et siis toidusalu on just kui sümbioos sellest kahest asjast, et kuidas kasvatada selliseid taimi nii-öelda metsakooslusena, siis püsikooslusena, mida ma saan süüa, mis on muulgas ka igaskustele organismidele kasulikud ja kutsuvad neid kohale neid tolmeldajaid, liblikaid ja siis kuidas see pind nagu võimalikult mitmekeeliselt ära kasutada, et siin on kõige kõrgemate puude tasand, ütleme toidusalu mõttes Eestis võiks olla näiteks lepad, sest need seovad lämmastikku ja siis nad annavad oma juurte kaudusta teistele. Siis see natuke madalam on viljapuud, noh, viljapuid on ka erinevalt kõrguses ja suuruses saada. Et siis need võiks olla järgmine kiht, siis see põõsad, noh, igasugused mustad sõstrad ja punased sõstrad ja kuslapuud, sööta kuslapuu ja siis veel alla poole selline rohutasand, ütleme, kus on piparminte ja seda sama varemerohtu ja no mis pune ja selliseid püsitaimi, siis võin veel madalamale minna, mis katavad mu pinda, siis mis jõuavad maa sisse kasutavad juurikaid on ja tegelikult selliseid taimi on meie kultuuris ka teada, mille juurikaid on võimalik süüa, mis niimoodi püsivalt kasvavad. Siis tegelikult ma saan ära täita ka selle vertikaalse pinna, midagi hakkab ronima, näiteks humal, ka viinamarjad soodsates tingimustes. Siis, ja kui mul on veekogu, siis tegelikult on mul ka veekogu servas võimalik toitu kasvatada. Ja tegelikult kihtidena võib vaadata ka seda seente kihti, et kui mul see asi siin toimima läheb, võibolla siis kasvab see mütseel siin ja võibolla see on vahes seene saakiga. Ja noh, see on see, mida mina siis nii-öelda selle ala peal siin üritan teha, et endisest üksest halvas olukorrast põllumaast kasutada järjest rohkem toitu endale niimoodi püsimaana. Ja ma ei tea, kas praegult selle koha peal on äkki mõni küsimus. Kuidas me oma ajad oleme, et kas... Ajast oleme küll natuke üle läinud, aga küsimusi praegu ei ole. Muidugi pole kiiret otsas kuhugi. No, siis ma võibolla, kuna selle teema arenduses oli meil see seemnede teema ka, et siis ma võtan selle ka korraks läbi, et mis neis seemnes siis mõelda, et juba ütlen kohe ära, et süvenemiseks ja selline hea interaktiivne asi, mida vaadata on mai lõpus ETV2 keskkonnakuu raames on selline film nagu Seeme rääkimata lugu, mis tutvustab seda seemne teemat maailma mastaabis ja mis see nagu, mis see praegult siis nagu meie kliimas või kas see, kus see küsimuse koht on, et noh, et inimestel on selline tunne, et aga poes ju on seemneid, et ma saan minna, ma ei tea, igas toidupoes on kevadel mingisuguseid seemneid saada, et milles see hädasis on, kuidas meil need seemneid siis ei ole, on ju. Aga need seemned on kellegi omad, et seal poest sa ei saa osta ühtegi vanaema seemet, sa ei saa peaaegu osta isegi ühtegi Eesti seemet, et Jõgeva seemneid mõned üksikud on saada heades hästi varustatud poodides, aga tegelikult seda seemet, mida on näiteks meil taludes või aiamaadel kogutud, neid seemneid sa poest ei saa osta, sest neid seemneid ei või müüa, sellepärast, et need seemneid ei ole võimalik registreerida, sest need ei ole nii geneetiliselt kindlate ja määratlevate tunnustega.
et meil Eestis on ka selline, et seemned tuleb registreerida siis ja osad neist ka sertifitseerida ja need peab olema siis selleks on oma seadus ja need peavad olema nagu kindlate omadustega ja siis võid sa neid paljundada ja siis sa justkui saad selle seemne nagu omajaks ja aretajaks ja siis sa müüd seda teistele inimestele. Ja noh, kui mina seda nii-öelda oma tavakasutajana ostan, et siis nagu väga häda pole, et keegi ostan see pakki seemet, panen maha ja söön see agi ära. Aga kui ma tahan seda seemet nüüd ise koguda, siis no ütleme nii, et ma võin seda, kui ma selle söögi, mis ma sest kogunud olen, ikkagi ise ära söön, siis ma võin seda ka veel teha. Aga kui ma peaksin tahtma kellelegi näiteks oma ülejääki müüa, mida ütleb näiteks permakultuurit ja aga ülejääki, et siis ma isegi siis ma enam ei või, et siis ma peab olema, siis ma pean sellele seemne tootjale maksma maksu selle eest, et ma tema nii-öelda seemist kasutasin saagi, mida ma tahan müüa ja millest mina tahan kasu saada. Et siis seal hakkab see ring nagu kinni tõmmama ja seda me ei, seaduse järgi ei tohi teha. Ja noh, siis sinna tekib sinna kõrvale see liikumine, mis permakultuuri ringkonnas on ka, et seemne pangad on ja kohalikud seemne kogukonnad, kus inimesed tegelikult ikkagi vahetavad seemneid, jagavad neid vanusorte, mis saavad erinevate keskkonnatingimustega vapramalt hakkama kui võibolla see poeseemi, et mis minu vanna ma ütleb ka, et see minu enda uba, et see tärkab iga kevad, et ostan vahest poes, prooviks mingid moodsamad seemet ja siis jälle osa ei tärka sellest osa, ma ei tea, ei saa selle ilmaga hakkama, on mingi niru ja võtan jälle need omad seemned ja siis see on kindela peale minek. Aga need vanaemad on sellised, et isegi minu vanaema, kes jälle ma olin korduvalt rääkinud, et hoia need oma seemneid ja kui see enam ei jaksa kasutada, et ütle mulle, et ma siis kasutan edasi, siis vanama oli eelmisel sügisel paljud seemid, lihtsalt mina visand, koristas kodu ja siis vanas põllas tuleb siuke tunne, et taas kõigest lahti saada, et siis viskas pare portsu neid minema, et ma siin kraabin, et võibolla midagi kuskilt veel on, et no seemetega ongi seda, et neid tuleb kogu kasvatada selleks, et nad püsiksid, et ma ei saa neid panna kappi 30 aastaks ja siis võtta neid välja, et võibolla veab mõni jääb ellu, aga tegelikult peab nüüd kogu aeg kasvatama ja siis nad kogu aeg kohanevad uute tingimustega, kliima muutub, selle kõigega peab seeme ka suutma kohaneda. Ja just nii vanu sorte tasub otsida, et kui keegi on kuskil juba kasvatanud pikki aasta kümneid mingit ise võtnud kogu aeg oma erneid või jube, et siis see on tegelikult väga väärtuslik ja meil maailmas neid seemneid, noh, on vaja hoida, sest üle 90% neist on kaduma läinud viimase 100 aasta jooksul. Et see, no, ja lisaks see, et no, geemuundatud teema ka veel, et ja no, hübriid teema, et kui ma ostan poes seemne, mis no, enamasti on sellised popid sordid, on nende peal on sellised F või H ja siis see tähendab, et on hübriid seemned. Ja see tähendab, et kui ma nendest tahan ise seemet võtta, siis selle võivad anda väga erinevaid tulemusi, et sealt ei tule neid samu häid omadusi, mis seal võisid olla esimeses põlgkonnas, kui ma kasvatasin. Et seda, selle nagu, noh, näiteks kurkide osas väga raske leida juba seemne, mis ei ole hübriidseemned. Et see vordiaretus on sinna poole läinud ja siis on see, miks see nagu alb on see, et noh, ma pean siis iga aastaliselt ise ostma seemne, et alati on kindel, et see seemne firma saab selle oma kasumi kätte, sest et mina ei saa muidu oma saagi kasvatada, kui ma ei osta tema käest seemet. Ehk siis noh, näiteks kui pannakse seemne poed kinni, öeldakse, et seemneid me üle piiri enam ei vea või ma ei tea, mingisugune viirus tuleb ja keelame selle ära, siis ongi kohe küsimus, et aga kust ma need seemned siis saa, mis ma tahan maha panna? Et tore küll, et ma tean, et maad katta mingi mulchiga ja nii edasi. Aga kust ma need asjad saan, mida sinna maha panna, mis mulle saagi annavad? Kui mul kellegi käes seda siin oma Eestis leida pole, siis ongi nälja tahunja sisuliselt. Nii kaua, kui kõik on hästi kätte saada, hästi mugav ja poed seemnepakke täis, nii kaua me ei mõtle selle tumedamale poolele, et mis tegelikult on päris tõsine. Aga noh, Eestis on selline ühing nagu MTÜ Maadias, kes tegeleb nende pärimussortide ja seemnetega ja ma tean, et nemad on just teinud ka seaduse ettepaneku sellise, et just neid vanu sorte, mida ei ole võimalik registreerida, ehk siis ka seetõttu müüa, et siis et nende kohta tehtakse erand niimoodi hobi kasvatajatele ja väikses mahus, et sellised seemned ikkagi võiks müüa ja vahetada. Sest muidu me peame kogu aeg nii-öelda põranda all tegutsema ja tegelikult nagu seadust just kui rikkuma ja lihtsalt loodma, et keegi ei tule nagu kedagi trahvima või kontrollima.
mis on nagu jabur, sest et ega seemne firma seda seemet ei saanud kuskil kosmosest on ja või oma laborist, et tegelikult see on ju aastate ja tuhandete pikkuse töö tulemus, millele nemad on annud mingi lisavarjundi juurde, natuke edasi aretanud ja siis nimetavad seda enda omaks, aga tegelikult on ju kõigi inimeste oma, kes on põlvkondade kaupa seda seemet käest kätte annud ja kasvatanud. Et see on nagu mingis mõttes nagu vabaduse küsimus ka, et kas mul on vabadus oma toitu jagada ja noh, ja kuidas ma siis jagan, kui ma ei või jagada, nii? Kuidas see seadus ütleb, et ma võin seemet jagada? Et siis ongi see revolutsioon. Aiapidamine on revolutsioon, kui sa julged oma seemet jagada. Et see on täiega nagu siuke rebel värk, et seemet levitada. Ja noh, võib-olla selline siuke karmim külg sellest ongi see, et põrgude on ka nende heade kavatsustega sillutatud, et noh, et tahetakse nagu selle sildi jälle, et maailma päästa nälja häda käest, et Monsanto kodulehekülg vähemalt paar aastat tagasi, kui ma võtsin huvi pärast selle tutvumiseks, oli küll selline huvitav, et noh, nende nagu väide oli see, et nemad päästavad nagu maailma nälja häda käest ja sellepärast on vaja keemu seemneid ja hästi palju seda keemiat, et siis suurendada saagikust. Et aga noh, näiteks mida see Roundup siis teeb on ja mida me poest leiame, mis on see soovitus, mida näiteks linnades samamoodi kasutatakse haljasalade servade hooldamiseks, maanteede servade pritsimiseks, raute äärte pritsimiseks. Noh, tegelikult see Roundup on meie ümber isegi siis, kui me seda ise ei kasuta, sest me ei ole veel nõudnud avaliku võimu käest, et lõpetage on ja. Et see, mis see tegelikult teeb, on ta tapab kõik taimed ära, millega ta kokku puutub, mis sellel hetkel rohelised on. Ta lõpetab taimes valkude tootmise, mõjutab kindlaid valke ja siis noh, taim kärvab ära, nagu siin selle pildi peal näha on see tavaline taim siis. Aga siis koos selle Roundupiga toodatakse siis selliseid spetsiaalseid taimi, mis on nagu noh, sisuliselt GMO on ja noh, võib-olla alati ta ei lähe sellesse lahtrisse, aga selle nimi on siuke peen asi, näiteks nagu Roundup Ready Crop on ju või mingisugused teistel firmadel on ka oma asju analoogseid, et mis nagu, et panen küll Roundupi, aga tema jääb ellu, aga kõik muud taimed kõrval surevad ära on ju. Ja siis on nagu hullult muga põllumehel, et öeldakse, et näed, pritsi ainult ühe korra on ju, kõikidest muudest umbrutest lahti ja siis see äge seeme, noh, kallis küll on ju, aga annab suurt saaki ja jääb ilusti kasvama ja keegi teda ei söö ja ära ta ei sure ja keegi teist üle ei kasva. Et noh, just kui nagu öeldakse sinna kõrvale sellist retoorikat, et jää, kuidas on nagu nii kasulik, et vähem pritsimist ja nii edasi. Nii. Aga tegelikult on leitud nüüd mõne aja jooksul, kui need on kasvatatud, et hakkavad tekkima mingisugused, et loodus ei salli sellist asja nii-öelda, et hakkab tekkima superkahjureid, kes ütlevad, et ei, mina kasvan ka, et pritsiga mulle seda Roundup ja ma kasvan ikka. Ja siis on eriti kangaid umbrohud on ja siis põllumas vaatab, et et juba tuleb jälle, siin hakkab üles ajama ennast mingi umbrohi, mis pidi surnud olema. Ja, et ma pean vist rohkem Roundupi panema ja siis ja siis tegelikult pritsitakse nüüd nagu rohkem on leitud, et inimene hakkab see kartma, paneb juurde ja siis see asi lihtsalt läheb aina hullemaks. Plus, et see Roundup ja ka muud mürgid ongi tegelikult mürgised ka, et ega see, kui ma nüüd nimetan nüüd taimekaitsevahenditeks, ei tee neid nagu ilmtingimata vähem mürgiseks. Et see on lihtsalt selline mõttekonstruktsioon, et see on nagu kõik talutav, et aga see ei ole tegelikult normaalne. Ja noh, samas on see nii nagu keeruline, et ei tasu nagu pöörduda ka põllumeeste vastu, et oi, et mis te nüüd pritsite seda Roundupi siin, et tegelikult on häda selles, et kogu see süsteem on nii läbi põimunud, see on üles ehitatud, et me põllumees peaaegu ei oskagi enam kasvatada kindlat saaki ilma selle nende kemikaalid, et see Roundup on ka nii sisenenud sellisesse põlluarimise metoodikasse, et teda sealt välja saada, et kindlasti põllumehed on mure, sest et sellepärast nad ei oska seda teha, isegi kui nad saavad aru, et see on mürgine, aga neil neid muudatusi teha olukorras, kus noh, näiteks meil on siin kõigil nüüd on majanduskriis on ja ulljama majas,
kõigil kohe riik abistab ja nii edasi. Aga põllumeestel on sisuliselt enne seda viimast saagi aastat oli 3 aastat järjest kriisi. Mõnel aastal saad ainult pool saagist kätte, mõnel aastal võib-olla natuke rohkem, aga selle kvaliteet oli langenud. Ja sellest ei räägi keegi nagu midagi, umbes sellest on suva, seda keegi nagu kuskil toetama ei pea. Ja siis see põllumees nagu ei saa teha investeeringuid selleks, et muuta kogu oma tehnikaparki, et suuta teistmoodi külvata, suuta teistmoodi harida, üldse leida nagu aega, et uurida, kuidas teistmoodi asju teha, sest et see on tegelikult ju teadmiste mahukas, ajamahukas, et teha asju teistmoodi, nagu igaks isegi näeb, et tahan oma harjumus muuta. No see ei ole nii lihtne. Ma pean plaanima, kuidas ma seda teen, eks, et ma üldse õnnestuks. Ja kui sul on, noh, ütleme, majanduslikult, sul on palju võlgu ja sa pead lihtsalt kogu aeg vaatama, et sa saad ikkagi saaki ja muulgas sul on see kohustus nagu see inimkond ära ka ju toita ja ma ei saa lihtsalt saaki jätta saamata. Et siis me ei saa nagu põllumehi hukka mõista, vaid me peame pigem nagu kaasa aitama oma valikutega ja toetama ja ise nagu teme siin Eesti roheline liikumine samamoodi ja inimesed noored, kes on huvitatud, et just nagu aitama kaasa sellele lobi osas, et riigi poolt peab see suhtumine ka teine olema ja need toetused ja põllumehi peabki nagu toetama selleks, et teistmoodi hakata toitu tootma. Et, ja olema nõus siis ka maksma selle toidu eest, näiteks nagu praegu see mahetoit ju on kallim, noh, muidugi võiks riik selle tulumaksu või seda käibemaksu vähendada, nii nagu Lätis on tehtud, et aga seda peab, see on ju inimeste ikkagi initsiatiivil, et ega nii öelda omast initsiatiivist seda, noh, selleks mingi kriitilist massi vaja on, et see juhtuks. Noh, see on see koht, kus ma ise tean, et noh, olen vaielnud aastaid, et olen oma isast põllumehel öelnud, et kuule, et ära pritsi on ja siis olnud pahane, kui ta on seda teinud ja samas jõudnud sellesse punkti, et ega kasu pole sellest ka, kui ma oma isa pean kord pahane olen, et ma pean ka aitama, et ta ütles, aga no tule tee siis ise on ja noh, siis mõtled, et okei, okay, et aga kuidas ma siis teen, see polegi nii lihtne. Kasvata siis ise, no siis ma teengi oma permakultuurisel ja siis ta vaatab, et kuidas ma selle oraseinaga seal võitan mingi võitu saada. Et tega see ei ole lihtne, et igaüks, kes hakkab katsetama, et lihtne on nagu linnas nõuda ökotoitu, aga minna siis maale ja kasvata see ise ja see on hoopis teine teema. Et see on see, mida võib teha. No mul ongi, see ongi mu viimane selline materjalid on mul siin ka ära mainitud mõned, mida ma juba käisin läbi nii kui niigi teksti sees, lihtsalt ma teaduslikud viited seal oli ka ja et minu poolt nagu ettekande osas kõik. Väga põnev, suureid täh sulle. Mida ma väga kuulen on, et ühelt poolt kui praegu loodusega kooskõlas ela, siis me hävitame oma mulles ja oma elukeskkonda, mis lõpuks kuskui hävitab ka meid. Aga kui me leiame viisid ja kasutame viise elamaks loodusega keskkonnas selles evolutsioonilises tsüklis sees, selles, et me oleme nagu osa kogu sellest aineringlusest, siis toetab ka seda. Teid toetavad seda ka teised looduslikud protsessid ja teised taimed, teised liiged. Väga huvitav. Meil arutelu on nüüd jäänud hilja peale pisut. Küll, aga ma tean, kas me võime natuke nüüd ajaga minna, on see okei? Okay? Ja ma arvan, et on praegu. Okei, okay. Siis on aruteluks aega küll. Kes Facebookis jälgib, siis ürituse kirjelduses on link Zoomile, kus võite mugavalt Zoomiga ühineda ja küsimuse siis Zoomis küsida küsimuste arutelu juurde. Esitluse ajal Karola küsis, et kas põhjus sellele, et kuivas ja päikeselistes tingimustes aias kasvab sammal, on vähe viljakas ja liiga tihe maa või kuidas seda parandada ja mulle viljakus tõsta sellises olukorras, et siis no, näiteks sellel kevadel kasvab igal pool sammal, sellepärast, et talvel polnud lumi maas, siis sammal sai igasse kohta kasvama hakata ja talle, no, tegelikult sammal on
nii-öelda taimede evolutsiooni mõttes niisugune esimene taimemoodi asi on ju , mis fotosünteesib ja siis tema lihtsalt nagu täidab mingis mõttes ka nagu pioneer on ju ja täidab neid tühjusi kohti on ju , et kui ta kuivas ja päikselises kohas , ilmselt see muld on see selline , mida ta siis muud ei ole suutnud kasvatada veel , et . ja kui ta seal kaua on olnud , ega noh , mõtlengi , et emake maa ütleb , et 1000 aastat , vot siis on 30 senti mulda . et kui ma seal midagi ei tee , siis see asi lähebki aeglaselt ja võib-olla sinna langevad mingil hetkel mingid seemned , mis mingid teised asjad hakkavad kasvama , võib-olla mingid puud hoopiski põõsad , et noh . aga kui sa tahad ise seal teha , siis sa pead sinna ise mingit orgaanikat ilmselt juurde tooma ja seda asja  hakkama juurde ehitama , onju , et siis hakkavad muud taimed ka sinna kasvama . samas seesamal , noh , kui see koht ei ole , kus sa seal just ise ei taha mingit porgandit kasutada selle sambla asemel , onju , siis las ta seal olla , ega ta tegelikult ei ole nagu häda , et see on ka selline , ma tean , et paljud muretsevad , et peab selle sambla nagu sealt ära riisuma ja kraapima , et see on justkui nagu probleem , aga noh , kui ta seal ise tuli , no mis ta siis ikka , noh  ju ta siis peab tööd tegema , et isegi kui ma ei tea , mis kasu temast on , aga ma võin nagu mingis mõttes usaldada , et ta kindlasti on nagu õiges kohas . ja et vilja mul , mulla viljakust kasutada . Natuke juhiseks veel , küsimusi on täiesti okei hääles küsida . Selleks kirjutage vestlusesse pärn , siis teame sõna anda . Ei pea küsimusi küsima või vastu vaielda , võib kritiseerida . diskussioon viib võib-olla peale lähemale . või siiski lihtsalt oma emotsiooni jagada , nii et nüüd te olete kuulanud ja mina ei ole teid näinud , on ju , et aga mis tunne on nagu tekkinud , kui oled seda kuulanud , et kas nagu on nagu jah , et kas on õudne või tore või lootusrikas või ? nii segane . sellest oleks ka . ootame hetke . ma ütleksin siis paar sõna . mina olen väga vaimustuses ja lootusrikas , ma lausa osalen , ostsin endale põhjaliku permakultuuri kursuse 52-tunnise , et ma olen väga meelekindlalt valmis , kus ma vähegi saan , et praegu ma saan toimetada nii-öelda vanemate aias , kus on näinud nende loa järgi , kuid võib-olla ma suudan oma vanematele ka natukene ühel hetkel edasi anda seda mõtet , miks see mullaviljakus ja elurikkus oluline on , nii et see prantsuse muru ei ole nagu hea , aga et ma edaspidi kindlasti ma näen , et see on see koht , kus ma tõesti saan revolutsiooni luua ja mis on väga lihtne , kohalik , aga samas väga nii-öelda globaalsete mõjudega võib ka öelda . ja sa saad neid kogemusi selle käigus , et noh , alguses sa ei tea , siis on sul mingi idee , siis sa mõtled , kuidas see võiks käia ja siis sa vaidled oma vanematega , aga noh , siis kui sa midagi maha paned , siis hakkad ise nagu nägema , et mis siis juhtub ja siis sa hakkad mõtlema , et kuidas see nüüd juhtus ja see kogemus on see , mida keegi ei saa sinu käest siis nagu pärast ära võtta , et see on nii väärtuslik . sul on nagu mingi asi , mida sa tead , et ma saan hakkama , näiteks , et ma oskan hernest kasvatada . siis saad korra aru , et kui keeruline võib olla mingit ma ei tea , lillkapsast kasvatada , et see on see aedniku tipptase . ja juba tegin ka ise sellise vea , et ma ei teadnud , et kapsast ei saa meie tingimustes seemnest kasvama panna ja siis ema ütles , et oleks pidanud ette kasvatama , et see seeme seal on , aga me siis vaatame , mis me teeme sellega . just , et noh , seda . tegelikult on nende vanemate ja kogenud kasvatajate käest ka väga palju õppida just selliseid asju , onju . et permakultuur ei ütle sulle võib-olla ilmtingimata seda ära , et seda sa peadki , noh , see on nagu nii-öelda , see on ka konkreetne metoodika ja selle kohta teadmisi saad hankida kõigi nende käest , kes on midagi kasvatanud , onju . küsin selle kriitilisema küsimuse ka , et võib-olla paljud meist ohvatest on suurlinnadest , võib-olla pole oma peenart kunagi kasvatanudki
Ja noh, täiesti normaalne on tänapäeval ju minna poest osta kapsast, lillkapsast, porgandit, banaane, mis iganes puuvilju, aedvilju tarvis on. Miks tema peaks üldse permakultuurist huvituma või miks peaks talle oluline olema, kui tal on nagu poest raha eest saada, et mugav on ju, mis sa seal aiast töötajad ju. Et see võtab ikka palju, palju aega ja uut õppimist. No aga siis on teine küsimus, et aga mis sa selle ajaga siis teed, on ja? Et istud linnas arvutis või? Eriti kui karantiin on, on ja? Et või sa ei saa nagu, et no mida inimene üldse oma ajaga tegelikult teeb, et siis inimene on ju aru saanud, et okei, ma pean ennast liigutama, on ja? Siis selleks, et liigutada, no näiteks ma siis lähen jooksen, heal juhul jooksen õues, halvemal juhul jooksen jõusaalis, et aga no mis mõttes nagu vanad inimesed on alati öelnud, et nagu mis asja, et inimesed, noored inimesed istuvad mingites siseruumides ja higistavad seal nagu hullud, et tulgu siis nagu nii-öelda vanas mõttes, tulgu ja kaevaku siis maad vähemalt, et tulgu ja nagu tehku siis nagu mingid tööd, millest mingid kasu on ja noh, üks asi see, et noh, näiteks permakultuuris öeldakse, et noh, et mis ma trimmerdan, et võtab ikat, on ju, et hea vaikne füüsiline töö, keha liigub niimoodi kasulik sport, on ju, et see mõte on, et liiguta ennast siis aiamaal ja noh, see neid uuringud on tegelikult palju, et inimesed, kes aias toimetavad, et nad on tervemad, nad on mentaalselt tervemad, et miks on inimestel nii palju igasuguseid tablette vaja süüa, mis on seotud mingisuguste meeleliste või mentaalsete probleemidega, depressioonid ja niisugused asjad, et nüüd on juba moodne asi aiateraapia, et noh, vanasti pole keegi sellest kuulnud, et iga üks käis seda iga päev aias on, aga nüüd on vaja mul aiateraapiat ja noh, ma võin seda siis ise selle kursus omale osta ja ehk siis osta omale, ma ei tea, erne seemned ja panna need maha ja nende eest hoolitseda ja mul ongi aiateraapia, eks ju. Et odavam kui terapeuti käest. Noh, need on võib-olla sellised nagu ühed mõtted, aga kui nii-öelda noh, suuremad mõelda, siis näiteks kui ma tahan, mind muidu huvitab näiteks kliima on ja või mingisugune keskkonna hoidmine, et siis kui ma söön banaani, mis on kohal lennutatud Kesk-Ameerikast, siis võib ainult ette kujutada, kui palju on pidatud mingid kemikaale sinna peale pritsima, et see banaani kõva vastu peaks, et ta meie juurde jõuaks. Siis kuidas ta tulnud on? Kas ta on tulnud lennukiga, mis on, et ma ise olen hullult öko, ma ei lenda, aga mu banaan lendab või mu avokaado lendab või mu mingi kiinua lendab, või et need ikka lendavad ja siis või laevaga, siis noh, need pannakse mingit, võib-olla ma ei tea, kas mõned puuviljad kannatavad see laevaga toomist, aga need täiesti toorelt pannakse kuskile sisse, siis pritsitakse neid mingit ainetega, et nad saaksid õigel ajal valmis, siis kui sina saad letist tahad neid krabada. No ja siis ta ju ei ole üldsegi, sa ei tea, mis selle peale pritsitud on ja mis sa seal lõpuks sisse sööd, et inimesed sinna ajavad juuksekarva lõhki sellega, et oo, aga äkki kui ma linnas kasvatan, siis see pole üldse öko on ja, aga siis see banaan, mis sa kuskil kaugas sisse tood või on veel vähem öko, on ju igas mõttes, et kui ma lihtsalt oma saias midagigi kasvatan, siis see on juba palju, palju, see võibolla annab, teeb mulle tagasi mõne teise asja, mis ma kuskil mõjat olen natukene halvama kvaliteediga söönud. Ja noh, lisaks veel see, et öeldakse, et no, mis on võibolla selline metafüüsika natukene, et aga öeldakse, et kui inimene ise kasvatab omale midagi, et siis kuidagi see info liigub niimoodi, et siis need taimed teavad, mida sulle on vaja kasvatada, milliseid ühendeid, et sinu tervist toetada, et noh, mingi sellised, isegi sellised tasandid on olemas, et isegi kui sa natuke enegi kasvatad endale, siis see võib sulle nagu anda midagi juurde, mida sa kuskilt mujalt ei saa. Et noh, millegi pärast on, et mingi vanaema enda kasutatud asi, millest on tehtud söök kuidagi nagu, ma ei tea, maitseb ka vahest palju paremini või mingi kodune asi. No see ja restorani toit nagu ei tule sellele vastu, et seal on see mingi komponent lisaks, nagu mida sa nagu ei saa nii kergesti kompenseerida. Ja saan aru, mida on palju kuulsin on see, et see on nõnda tänapäevane kultuur, milles me elame, et kui me käimegi jõusaalis ja istume pikalt arvutis selle asemel, et füüsiliselt tööd teha ja liikuda, siis
see ei ole justkui see, milleks inimene loodud on ja sealt paljud Seda targuse saavad. Meil on selline 5, 6, 7 minutit veel. Ja praegult see vist on nagu, ma ise olin Kanadas seal Vancouveri saarel ja seal ma nägin toidusalu, kogukonna toidusalu, mis oli parkimisplatsile tehtud. Ja siis seal oli selline, kuidagi need noored kõik seal olid sellest permakultuurist inspireeritud ja noh, mina siis nagu seal üldse nägingi, et mis see siis tähendab, mis see nagu võib olla ja siis seal oli nagu minu jaoks hästi üllatav kogeda, et inimesed võtsid ülikoolist kursusi, kuidas kasvatada tomatit. Et nagu kuidagi nagu ja noh, mina mõtlesin, et huvitav, et selle peale ma pole küll kunagi varem tulnud, et ja maksin mõtlema, et aga kas ma oskaks nii ise kasvatada tomatit, et miks ma arvan, et ma oskan, et see nagu võibolla tuleb sellest, et ma olen näinud, et noh, mu ema kasvatab ja mu vanama kasvatab ja siis kuidagi tundub, et ma oskan ka isegi, kui ma ei ole kasvatanud, et see nagu kuidagi tuleb sul, ma ei tea, mingi keskkonna kaudu, kus sa oled kasvanud, et aga tegelikult kui nagu ühiskond seal maal, kus nagu lapsed ei näe enam, kuidas vanemad kasvatavad, siis see ongi vist olukord käes, et ma pean võtma ülikoolist kursusi, kuidas tomatit kasvatada. Ja tegelikult nagu Karola ütles ju ka, et ma ei teadnud, et kapsaseemet nagu ei saa enam aprillis maha panna. Et sellele vanemale ja emale tundub see nii iseenest mõistetav, et ei tule selle pealegi, et seda googeldada või see, et noh, et ta lihtsalt teab, et kapsus pannakse, tal võibolla on kindel kuupäev, millel ta selle alati maha paneb ja või siis ta teab, et ma ikka ise ei kasvata, ma ostan turu pealt. Et see on nii iseenest mõistetav asi, et ma nagu ei oskagi ja meie Eestis siin samamoodi nagu tegelikult meil on seda neid kihte veel ja seda väärtuslikum on neid nagu hoida ja ise nagu peale passida, kui mõni vanema mingit tööd kuskil teeb ja sellest ise enesest mõistetavaid asju seal toimetab, et küsida, et oot, et kuidas seda tegelikult nüüd teed on ja mis moodi see oli. Eks mina küsisin oma vanaisa käest, kes on üles kasvanud seal Antsla kandis lapsena, et noh, et kui palju, et just seal kriisitingimustes mõtlesin, et ma üldse tegelikult ei tea, et ma peaksin terve nagu talve varu omale toitu hankima ja et kui palju see võiks olla ja noh, et kes mul, noh, et mis asjad üldse võiks olla ja et kui mul oleksid mingid loomad, et kes need võiks, kui palju neid peaks olema, et ma elaks nagu perega nii-öelda talve üle ja siis noh, ma küsisingi, et mis loomad neil olid ja kui palju neil mingid varusid olid ja noh, ega vanaisa ka ei oska öelda mitu ma ei tea, mingid vakka neil vilja või asja, aga noh, ta oskus seda öelda, et noh, meil oli seal ikka kogu aeg oli ikka üks siga ja siis noh, vanasti umbes turu peal müüdi sigasid põrsaid nii palju, et ega keegi siis, kui sul endal poolt, sest poolt midagi, et siis läksid ossid jälle ühe põrsa ja siis noh, aastas löödi umbes võibolla 2 siga maha ja siis seda liha söödi vahepeal, noh, siis lehmasid need said on ju piima siis mõned lambad olid, said mingit ville võibolla kui mingi põhjus siis sõid ka ja no mingi 10 kana on ja noh, siis sa seal oled ja toimetad ja see nagu sul on nagu kontides see, et kuidas sa ellu jääd aga meil praegult nagu kui me poodi see minna juba kui me see nädal aega poodi minna siis mul juba selline nagu ajukramp, et mida ma seda nüüd ostma pean et ma nagu 3 päeva pärast ei tunneks, et mul enam pole midagi süüa et tegelikult me seda üldse nagu ei tea, kui me peaks aasta jagu toitu varuma, et mis see siis oleks NATO pakid või, seal on mingi seal pole ka mingi toit, seal on mingi kohvi ja suhkur umbes ja mingi šokolaad et see ei ole ka nagu et me tegelikult noh, inimestest see kriis nagu andis hea võimaluse mõelda sellist asjade üle, et toodud, et mis asjad seisavad, mis asjad on kodumaised, et kui ma tahan oma rahaga toetada mingit kodumaist toitud, mis ma üldse pean oskama, mis ma üldse pean sööma. Et kui see on riisi ja Ukraina tatart, siis ma ei toeta Eesti põllumeest. Ja kui ma see on Itaalia makarone, siis ma ka ei toeta.
Jaa, mõtteid palju. Täna webinaril osa, et võibolla väga aktiivselt ole. Loodan, et paljud on siiski saanud uut ja huvitavat kuulnud. Kui on häid mõtte, mida jagada tahaks, saab need vestlusesse kirjutada ka sõna võtta. Meil on selline paar minutit veel aega. Ja Karol on vist kirjutanud. Ei tahab küsida. Ja ma jagaks võibolla ka mõtteid, mis ma ise olen tähele pannud, kuidas siis kuidas muutuvates tingimustes, mis me teame, et siin keskkond ja kliima kõik muutub majandus, et kuidas siis võiks üldse ka tulevikus kindlustada, et ma saaks võibolla hakkama. Ma olen ühe koha pealt just hakkanudki vaatama, et ma oma toidu ostaks kus võimalik Eesti kohalikelt Eesti talumeestelt. Et vaadata näiteks erinevad kanepi seemned, kanepi tooted on nagu hästi, mis on ka toitainete poolest ja kaloruse poolest on väga vajalikud inimesele ja samas vaadatagi, kes mul kasvatab siin lähedal põllu peal rohkem igasuguseid juurvilju, puuvilju, et ma näen, et see on ka see, mis peale selle, et ma ise kõike ei oska veel, ei tea kasvatada, et ma vaataks, hakkaks välja uurima, et mida ma saaks siit koha pealt tegida, ma saaks toetada, aga ma tean ka, kuhu mu raha läheb, et ma leian, et see on selline, kuhu võiks oma võibolla energiat hakata natuke panema. Ja. Ma mõtlen, et ma ei tea, kes me siin täna nagu kuulevad, aga nagu kui on mingi tunne, et äkki on nagu sellised nooremad rohkem ja ma mõtlen, et ma vist ise näiteks nagu noorena ei osanud ka nii hästi nagu mõelda nende teemade peale, need olid natuke abstraktsemad, et aala ema teeb süüa on ja et ja ema sunnib peinart rohima. Ja nagu ma mäletan, et minul oli nagu see murdepunkt see, kui ma oligi, et ma mingi suvel läksin ülikooli või ajal nagu suvel koju ja siis ema ütles, et no kuule, mine rohi neid porgandeid on ja siis ma mingi, et ma ei tea, tahaks hoopis mõelda oma eksistentsiaalsete küsimuste üle ja nii edasi ja siis rohin seda peenaks seal ikkagi nagu korraliku lapsena ja siis ma nagu korra taipasin, et ootaga, tegelikult see on ju täiega nagu tore tegevus, et mille pärast ma selle vastu olen, et ma pean nagu mõtlemist muutma, et sellest nagu kohustusest midagi teha, et sellest saaks nagu vabadus ja midagi teha. Et kui ma näen, et Leena midagi seal just ütlemas. Et... Jaa, Leena kommenteeris, et kurb on see, et paljud töötavad pered, kes elavadki linnas, elavad palgapäevas palgapäevani. Et see aeg, mida kasutad aia peale, on paljud jaoks luksuslik, et seda aeda pole võib-olla seda aega, et see on nagu selline süsteemi probleem, mitte just kui inimese süü. Jaa, see on tõesti nagu probleem, et ise mõtlen samamoodi, et maal, maal on vaata maad, kus kasvatada, aga maal on nagu ära kadunud inimestel mugavad, võib-olla mingid head töökohad, lastel koolivõimalused ja siis inimesed on nagu linnas, et seal on just kui nagu neid teisi asju rohkem ja siis linnas ma muutku kogu aeg töötan, sest et mul on vaja suuremat laenu võib-olla maksta ja samas ma ei saan sellega ikkagi omale maatükki on ja et kuidas ma siis nagu kasvatan midagi, et võidugi see on süsteemi viga ja aga et eks seal on selline paradoks ka sees, et näiteks, et kui ma ise kasvatan omale toitu on ja et siis ma pean vähem töötama ja sest et ma võin ju arvutada välja, et kui palju raha mul kulub toidu peale on ja et kas ma saaksin seda toitu ise kasvatada ja siis selle asemel mitte töötada nagu. Et nagu see aeg ja raha ja toit nagu teise suhtesse panna. Kui on võimalik, siis võib nagu mõelda selle peale. Või jah, kui on mingid maakohti, siis nagu seal ei tea, äkki Leena tahab ise ka nagu üheks küsimus, kas on sellised kogukonna aedasi ka loodud või kohti, kus võibolla inimesed kui polegi maad või tal on näiteks nädalas ainult tund või kaks tundi panustada, kuidas ta ikka saaks mingist tervislikus põllumajandus osast osalna? Tegelikult need arenevad küll, et kui võtta Tartu, siis siin on see maheaed, kus inimene saabki omale maajupikese, kus ta saab täitsa isiklikult omale toitu kasvatada. Ta kuulub sinna
sellesse MTÜsse ja siis mingi väikse tasu eest saab seal käia või noh, saab nagu õiguse seda maad kasutada, just kõik mida kasutada ja noh, see on hästi tore, et seal on ju palju teisi inimesi ja palju noori ja palju ka vanu, et siis saad õppida ja siis saad kogeda, harjutada ja sellist nagu kambavaimuga võib-olla ka natukene tunda. On üks variant, on ju. Siis Tartus on neid kogukonna aedu ka liikumises olnud ja praegult, noh, paraku on olnud seni, et kõik kohad on olnud pidanud parklatele teed andma ja siis nüüd on uueks kohaks saamas Emaja aed, kus noh, saab olla selline näidisaed, et seal võib-olla saab natukene igaüks ise ka, aga vähemalt saab õppida seal ja seal käia abiks ja kogeda, et noh, seal kõik ei saa ilmselt oma sellest ajalapikest saada, see nii väike ala ja võib-olla ka natuke rasked kasvutingimused seal, aga noh, sellist nagu pisikut kindlasti ja tegelikult Tallinnas on ju ka see laagnaed ja tegelikult need Tallinna kogukonna aedu on veel rohkem ja seal isegi linn oli nii edumeelne või kas ta oli selleki keskkonnaamet või võttis selles linnaaienduse peale inimese ka tööle, et see asi on selle tõttu seal ka nagu rohkem käima läinud. Ja noh, tegelikult, kes on maapiirkondades, nendes kortermajades, tegelikult tihti on nagu need mingid aiamaade alad, mis on nagu vahest küsimust nagu määramata maad, kas valla või kelle omad, aga vahest on seal ka võimalik tegelikult niimoodi täitsa tasuta aedu pidada, et kui sa oled noh, noor, sa võib-olla ei tea, aga tegelikult küsid ringi natukene, vahest on need sellised metsavõssa kasvanud alad, mis ennem olid aiamaad. Sellised asju võib ka leida. Erinevaid lahendusi, nagu ma saab, siis tänases ühiskonna mudelis ka on. Hakkab tulema, jah. Oleme arutada ka enam-vähem lõpusirgel. Marjan, kas on midagi, mida veel osalejatele lõpetuseks öelda? Kokkuvõtvaid mõtteid, mida südamele panna? Ma arvan, kõige tähtsam on kuskilt pihta hakata. Midagi katsetada, midagi teha ja siis oma vigadest õppida ja edasi liikuda.